Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakprakon da·salni gnigipa koborangona rimchaksoa. Pringni bako an·ching adita koborangko knarangtaina. Ma·gipa saksa an·tangni bilsi 9 ong·gipa depanteko katta ra·jani gimin aro tangkarangko cha·uani gimin gitok rim·gegenba so·otaha inenba parakataha. Koborangna segitatani gitade a·sel obostan Agartala a·dokni ning·o donggipa Joy Nagar minggipa area-o mijal Sombar salni bako ong·aha inenba parakataha. Iani bidingo koborna parakatani gitade dosko dakgipa ma·gipani bimingkon Surpaba Bal inenba mingachim. Aro uan saksa salantio construction worker-ni kamko ka·e cha·gipa mandesa ong·achim. Ua an·tangan an·tangni depanteko gitok rim·gike so·otaniko ku·rachakaha. Jeon depantegipa ma·gipani kattako ra·ja aro uandake kattako manija aro unbaksanaba porainarangba neglect ka·a aro unbaksanaba tangka paisarangkoba cha·ue ra·anirangko daka inenba uiatanirangko dakaha. Ia a·sel ong·a obostako knabakan police dolrang ua biapona sokangaha. Aro police dolrang ia biapona sokangengon go·ol aro unbaksanaba pagarangkoba nikna gita man·aha inenba parakataha. Dosko dakgipa ma·gipako police dolrang rim·angaha aro unbaksanaba sianggipa bi·sani manggisiko postmortem report ka·na gita ra·angaha inenba parakataha. Minggipin apsan dakgipa a·sel obostako Assam a·dokni Karbi Anglong district-ni ning·o donggipa damsa Diphu-o ong·a obostako knana gita man·soaha jeon me·chik saksako ma·sina man·gijagipa silchidariko ra·batgipa bobil dolrang so·ote galangaha inenba parakataha. Koborangna segate parakatani gitade batanggipa mijal Sombar walni bako Assam a·dokni Karbi Anglong district-ni ning·o donggipa Ziro Range Diphu-o ma·sina man·gijagipa silchidarirangko ra·batgipa bobil dolrang noksamni a·ako chu·proenba tusimiting somoio me·chik saksako goe so·ote donangaha inenba parakataha. Ia a·sel obostan walni 1 bajimango ong·aha inenba uiatanirangko dakaha. Indake ong·engon ia mandeko maina mancha indake silchidari ra·batgipa bobil dolrangara indake goe so·ote galanghachim iani gimin mame ma·sina gita man·kujaenga. Iani gimin area-ni manderangni parakatani gitade ia me·chikara student-sa ong·achim aro unbaksanaba adita sak manderangba uno dongachim inenba nikna gita man·aha. Ma·sina man·gijagipa silchidariko ra·batgipa bobil dolrang maina iako so·ote galahachim uko uina gita man·kujaenga. Ua saksa tangka paisa bang·gipa aro unbaksanaba construction worker-rangba ong·jachim aro ua saksara student-sa ong·achim inenba uiatanirangko on·aha. Indake ong·engon police dolrang iarangni bidingo am·sandianirangko dakna gita a·bachengatenga inenba uiatanirangko dakataha. Mukul aro unbaksanaba Janet adasako Congress-ona re·bapilaniko nangnikja inenba Pa Saleng agananiko dakangaha. Congress dolni gitcham dilgipa Mukul Sangma aro uni jonggipa Janet Sangma adasa sakgnikon Congress dolona re·bapilaniko nangnikja inenba batanggipa mijal Sombar salni bako Turani gital MP Pa Saleng Sangma agananiko dakangaha. Dr. Mukul Sangma Congress dolona re·bapileng, re·bapiljaeng indiba kaketko agangenchim ong·ode uko re·bapilaniko nangnikjawa apsan daken Janet-koba inenba Saleng aganangaha. Iani miksonganide uamang adasa sakgnina Congress-o biap dongjahama inenba sing·anirangna aganchakangengon. Haida indiba uamang anggita re·bagenchim ong·ode angade uamangna biapko on·na man·jawaha inenba Pa Saleng aganangaha. Mukul Sangma aro gipin dolrang Congress dolona re·bapilchina okamatahama inenba sing·anina aganchakaniko on·angskaengon anga an·tangde iani bidingo knadongkuja. Haida uamang gipin dilgiparangko okamatnaba gnang inenba angko okamata dongja ine Turani MP aganangaha. Congress dolode chinga an·tangari mamingkoba tik ka·na man·ja aro pilakan re·banade man·aia indiba chinga name nipilna nangchongmotgen. Maina uamang skango gita golmal ka·tainaba gnang. Kaketkon aganenga mitam manderangde re·bapila dakenba ja·mano Congress dolni name chalaianiko golmal ka·taina cholrang dongaia inenba Pa Saleng aganangaha. Politics-ode ripengba bobil ong·kamani dongja inenba mesoke on·anina aganchakanirangko on·angengon je manderangan tol·gipa, cha·bokgipa aro unbaksanaba ong·gija kamrangko ka·a uandakgipa manderangde chingni bak ong·na man·jawa aro chinga man·a dipet iakon ja·rikangna joton ka·anggen inenba ua agandapangaha. Trinamool Congress TMC una dakchake on·aha inenba agananiko jegalangskaengon Trinamool angna maming dakeba dakchakanirangko on·jaha indiba phone-giparangsa angko seokaha. Chingko darang party ba dilgiparangde dakchakjaha, indiba manderang aro uandake Isol mangmangsan angna dakchakaha inenba Pa Saleng a·kange agananiko dakangaha. Ia video-ni kan·dikgipa koborangde iano matchotaha ripengrang, nisoani nikna sakantiko mittelbea.